Nabi bersumpah empat kali. Makanya sholat ini penting saya wasiatkan. Saya kerjakan sholat ini, Pak, mulai di pesantren dulu. Sudah aliyah, baru saya mulai kerjakan. Itu barakahnya luar biasa. Saya beberapa kali kena penyakit, ada yang mengobati. Termasuk ada satu peristiwa yang sampai hari ini saya masih selalu berpikir. Adanya ulama itu yang tidak pernah ketemu dan saya tidak pernah tawassulan, tapi kenapa dia dalam mimpi datang memberitahu? Itu dengan memberitahu bahwa ada air zamzam di atas lemarimu itu, ada air hujan di lemari di luar, campur itu baru kau minum, itu obatnya penyakitmu. Saya 15 hari tidak bangun, sampai tidak pergi sholat Jumat dua kali. Karena ndak bisa bangun. Semua badan itu warna kuning dan tidak bisa makan. Tapi setelah diperlihatkan itu datang, kemudian memberitahu, saya cuma suruh istri kasih, saya minum sorenya, besok paginya itu saya pergi di Cempa ceramah. Kenapa? Saya ndak tahu, langsung hilang. Saya mengatakan, ini keberkahan sholat sunnah utaqah. Saya yakin betul itu. Jadi makanya memang Nabi katakan, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan sholat ini, kalau dia punya penyakit, Allah akan tunjukkan apa obatnya dan siapa yang bisa mengobati." Dan saya yakin betul itu. Nah, makanya saya wasiatkan kerjakan ini sholat. Tidak berat, Bu. Karena surah Al-Ikhlas 15 kali aja. Bulan Naisan disebut dalam hadis. Naisan itu adalah bulan April. Sekarang sudah masuk. Jadi tunggu, pasti ada hujan itu. Tunggu, kita beli wadah baru. Kalau tidak ada wadah baru, pakai baskom lama. Tapi belikan kantong plastik. Jadi nanti kalau hujan, tada langsung air hujan dari langit. Tada langsung. Jadi tidak melalui atap. Itu melalui langsung dari langit. Biar ndak banyak, yang penting ditada langsung. Nanti kalau sudah ditada, tapi bulan 4, itu hanya bulan 4. Lewat dari bulan 4 tidak bisa. Hanya bulan April yang disebut Nabi bulan Naisan. Inilah yang disebut dengan air Al-Quran. Jadi tada langsung dari langit, kemudian ambil air itu didoakan. Sholat sunnah hajat ki dua rakaat, baru di dalam kamar yang tidak ada suara-suara. Kita doakan, apa yang dibaca? Hafal ini. Surah Al-Ikhlas 70 kali. Al-Fatihah 70 kali. Al-Ikhlas 70 kali. Al-Falaq 70 kali. An-Nas 70 kali. Al-Kafirun 70 kali. Dan ayat kursi 70 kali. Masing-masing 70 ya. Itu hadis itu. Kemudian air ini tadi diminum selama 7 hari, kata Nabi. Setiap pagi dan sore. Ah, ini fungsinya apa? Orang yang tidak punya keturunan, kata Nabi, itu bisa punya anak. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah, bil khusus kami muliakan, kami ta'zimi alena tomalebbita Bapak Profesor Doktor Muhammad Saleh beserta seluruh keluarga, keluarga besar, anak-anak, cucu dan cicit almarhum Petta Kacong beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya acara ini adalah acara halal bihalal yang dilaksanakan keluarga besar Petta Kacong atau kita bil masyhur dengan Petta Pabbicara. Dua hal yang ingin saya sampaikan, tapi berusaha mengkoneksikan. Yang pertama adalah kenapa saya membacakan suratul Fatihah kepada beliau. Karena sebenarnya kita ini yang hadir di sini adalah anak-anak keturunannya. Sebenarnya kan dalam agama itu dua, Pak, Bu. Jadi kalau dia di atas, kita sering mengatakan kedua orang tuaku dan para leluhurku itu semua naik ke atas sampai ketemu dengan Nabi Adam, ke Nabi Ibrahim kita. Kalau ke bawah itu anak-anak dan keturunanku. Jadi doa itu sebenarnya kuncinya dua. Kalau dia berkaitan dengan sanad. Jadi orang tua dan para leluhurku itu sudah kena ke atas. Kalau ke bawah, anak-anak dan keturunanku. Kenapa kita berdoa itu mesti masuk keturunan, tidak masuk hanya sampai ke anak? Karena banyak orang berdoa itu hanya anaknya didoakan, nanti cucunya nakal. Kan gitu. Makanya doanya para nabi itu dia mendoakan anak-anak dan keturunanku. Kita tidak ketemu dengan, saya tidak ketemu dengan beliau ini, Petta Kacong, tapi kami yakin bahwa di dalam doa beliau itu ada memasukkan anak-anak dan keturunannya. Dan itu pasti. Beliau pasti paham betul ilmu hikmah dan ilmu agama. Apalagi dia adalah penasehat. Kalau sekarang kan juru bicara. Jadi penasehat kerajaan itu luar biasa. Namun ada hal penting yang ingin saya sampaikan berkaitan dengan silaturahmi kita pada malam hari, pada siang hari ini. Jadi ada dua istilah, silaturahim dengan silaturahmi. Kalau silaturahim itu berartinya ikatan kekeluargaan. Kalau silaturahmi itu sudah lepas. Jadi yang ada di sini adalah silaturahim karena masih tersambung dengan rahimnya. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka? Oh iya, kalau saya minta bahasa Bugis, saya bahasa Bugis. Jadi sebenarnya itu di makkedaki tali silaturahim. Artinya lolo, sitongenna rahim kan bicara Ogina adalah lolo. Iya, jadi makanya itu biasa makkedaki anak lolo. Karena rahim itu adalah surga. Makanya setiap bayi yang lahir itu baunya sama, tidak ada yang beda. Anak apapun kalau lahir baunya sama. Makanya Nabi mengatakan, siapa yang ingin mencium bau surga, maka ciumlah bayi. Karena itu persis sama dengan baunya surga. Iya. Makanya nanti lama-lama itu baru hilang baunya. Makanya dari situlah kita disunnahkan mencium bayi itu dari kanan, kemudian kiri. Kemudian kita berdoa supaya Allah mempertemukan kita dengan bau itu kelak di hari kemudian. Cuma biasa ini ibau bawang mi anak ini melodokkan. Nah, itu. Ini penting saya wasiatkan supaya kalau mencium bayi itu doa supaya bau itu kita dipertemukan oleh Allah kelak di hari kemudian. Kemudian saya wasiatkan kepada anak-anak dan keturunan beliau, mestinya di setiap malam kita doakan beliau. Kirimkan suratul Fatihah. Sebenarnya orang dikubur itu tidak terhalangi pandangannya. Makanya alam kubur itu disebut barzah. Karena barzah itu kan dinding yang bisa tembus ke, kalau bahasa Bugisnya itu sampirang. Ko bahasa Indonesiana makkedaki tirai. Jadi itu barzah itu bahasa Arab. Ya, ki pabbicara Ogi makkedaki sampirang. Sampirang itu kan kain tipis yang tembus ke dunia. Makanya Nabitta ko lai massiara kuburu itu mabbere selleng. "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Itu madodo mi saddanna Nabitta karena lebih kuat pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup. Nah, iyanatu ampai ko puraki malleppe, halal bihalal itu sebenarnya bukan hanya kepada orang hidup, tapi juga kepada orang meninggal. Makanya ulama dulu itu menganjurkan setiap selesai Lebaran itu ziarah kubur. Kan gitu. Sebenarnya koneksinya ke situ. Jadi, tasekamero makkeda iya ko mate tau terputus ni, tidak. Itu justru bisa melihat. Makanya Nabitta itu, ko lai kuburu e, bahkan mengatakan kan lebih tajam pendengarannya daripada orang hidup. Itu kuncinya. Makanya kalau kita kuburu e, de tu nawedding to mabbicara-bicara makaleleang. Iya. Tidak boleh kita bicara makkeda iya biasa wettunna tuo iya makko, ndak boleh. Karena itu didengar. Perlakuan orang meninggal itu persis sama orang hidup. Iya ko tamaki kuburu e, laggai sandala, ikhla'na alaik. Sama ko tello bolana te, laggai sandala ta. Aja tassandala menre. Yang kedua, ucapkan salam. Sama dengan ketika mendatangi orang hidup, ucapkan salam. Kemudian yang ketiga, jangan melangkahi batu nisan. Iya, iya ko engka tau tudang aja muajjulekkai bawang. Itu istilahnya orang dulu apa tabeki. Itu persis sama dengan orang hidup. Makanya perlakuannya itu persis sama. Nasaba magai, itu mereka itu mendengar. Bahkan dalam satu riwayat disebutkan, pandangannya itu tembus ke dunia melihat anak-anaknya. Nah, makanya itu tau mate kan jala tu pahalana. Innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Nanti kiamat itu baru tertutup kitab catatan amal. Makanya disebut tutup usia. Makanya yang wasiat saya pertama di halal bihalal ini bukan hanya menyambung dengan yang hidup, tapi yang meninggal pun kita ziarahi makamnya, kemudian kita doakan. Itu juga sebenarnya halal bihalal. Iya, istilahnya mendoakan. Orang tua kita itu kita doakan. Kemudian, yang kedua, istilah halal bihalal ini tidak ditemukan dalam kamus bahasa Arab. Nasaba halal bihalal ini orang Indonesia yang buat. Gitu. Ada beberapa versi, ada yang mengatakan di Raja Mangkubuwana, yang mengatakan banyaklah. Ada yang mengatakan Kiai Wahab Hasballah ketika nillaui Presiden Soekarno untuk mengadakan pertemuan. Itu sehingga dia, Soekarno itu tidak mau kasih istilah silaturahmi. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu kasih nama halal bihalal. Tapi ya ko melo icermati, halal bihalal. Jadi sihallalakeng dalam kehalalan. Nah, tuh. Iya ko Ara'e makkada hallala, dalam istilah halal itu tellu. Al-halla bil habib, kemudian al-halla bil ma, kemudian al-halla bil syai. Jadi halal dalam al-habib itu ya ku istilahnya di makkada wennang marota, itu wennang marota melo ipakketta. Yang kedua, air keruh yang mau ditenangkan. Kemudian segala sesuatu yang ruwet mau diselesaikan. Itu tiga maknanya. Jadi sitongenna ku ikabungkangi, ipakkette'i anu marota'e, ipatennangi anu masussae, kemudian ileggai anu masalah. Itu tiga maknanya. Jadi ko igabungkang ya. Jadi makkada wennang marota berarti ipakkette'i yang masih ruwet. Biasa kan sekarang kan istilahnya bukan halal bihalal. Aga istilah makkokkoe, open house kan? Diganti menjadi open house. Sebenarnya mega tau open house tapi tidak open heart. Ya. Dia buka rumahnya tapi hatinya tidak terbuka. Itulah sebenarnya hakikat halal bihalal. Karena kita, ya tu idi rupa tau, mega ada potensita. Alena anak tomatoatta, anaknya Peta Kacong itu sudah mengatakan, potensi kita ini kan banyak, potensi akal, potensi kalbu, potensi jiwa, potensi fisik. Nah, iya ko potensi akal, nalai kalau ulama hikmah begini, kepala di atas, pikiran, turun ke bawah penglihatan. Makanya hikmahnya ini kenapa dua mata itu ke depan, kenapa tidak disimpan di belakang satu? Magi ro matae de nitaro monri ciddi. De na to gili lo monri to. Kenapa semua di depan? Telinga di kiri kanan. Kemudian hidung, kemudian di sini ada mulut. Lidah ini dua pagarnya. Pertama dua bibir, yang kedua gigi. Jadi iya tu lillae dua palla'na. Jangan sembarang mengucapkan sesuatu. Makanya istilahnya begini, pikirkan baik-baik, dengarkan kiri kanan, lihat ke depannya, jaga jangan sampai merusak hatinya orang sebelum kau mengucapkan dengan lidah. Itu falsafah. Ini makanya ro makkeda, lihat ke depannya, bukan ke belakangnya. Lihat ke depannya. Makanya makkeda gurutta, iya ko meko macai, tahangi jolo. Wajar ko ke macai. Kalau tidak wajar, jangan marah. Iya ko wajar ki macai, tanya dulu, apakah orang itu tahu bahwa dia salah? Kalau dia tidak tahu, jangan marah. Kemudian yang ketiga, kalau kita wajar marah, irisseng toi makkeda salai, nisseng to alena makkeda salah, maka sampaikan bahwa de toga namaja nyawana ko wacairiwi. Oh, kalau itu yang dipakai, insya Allah mancaji tau deceng. Makanya itulah yang disebut dengan ihsan. Nah, iya ko mabessai tauwe na to mabessa, mappasiwala decengmi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa, makkibbua decengi asenna. Sisala? Jadi iya ko engka tau mabessa te na mabessa to, nawala'mi decenna iyatu. Tania pa ihsan iyatu. Yasemmi al khair. Tapi iya ko masekke ite na mabessa, maka itu yang disebut dengan ihsan. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyatu Puang Allah Ta'ala na tau napuji ladde tau mappedecengnge. De tania tau mappasiwala deceng ya. Pak mega tu tau ibawappi bale nappa nalengi duriang. Itu, iya ko de gaga yalengi nasa de to siakkaperrengeng. Ya kan begitu. De to gaga ko di? Ha? Nah, kadangkala iya pi namelo bantu narekko engka toi bantuangengngi. Nah, makanya ihsan tidak di situ. Makanya tingkatan kita itu Islam. Yang kedua iman. Nanti ada buahnya itu takwa. Dari takwa itu menghasilkan lagi disebut ihsan. Makanya sebenarnya ihsan itu tingkat tinggi, de' naga yase'na. Makanya makkeda gurutta, ini berdasarkan hadis Nabi, makkeda Nabitta, melo ko ga tama suruga masagena lalengnge mola tama, de' mu antri. Melo manengngi ga tama suruga? De' ta antri tama suruga. Iya, de' ta antri. Tellu mo tapi gau. Itu. Yadkhulunal jannata salam. Pokokna tama suruga salama, de' na mattajeng. Tellu tapi gau. Nomoro siddi, oto'ki makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Walaupun hanya dua rakaat. Min jaufal lail. Itu di tengah malam itu. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Yako engka tau masekke, abessaki. Yako engka tau paujaki, tillau doangengngi salama. Yako engka tau petennaki, tillau doangengngi, taddampengengngi sebelum kita tidur. Bahkan masukkan ke dalam doa supaya dia menjadi ahli surga. Kemudian yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengngi, aja tapodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Itu. Iya. Tulle mo. Ai, antri memangngi. Karena itu jalur tidak antri masuk surga. Nasaba 1000 tau dalle ko engka ciddi mulle pigau. Kan gitu. Iya mi mega idi ko masekke te nasa to siakkaperrangeng, siselle mo jella yolo. Padahal sebenarnya ketika ada orang kikir kita dermawan. Tapi upasengngi aja tamasekke ya. Pak, de' sisa tu gaga sengerenna tau sekke, Pak. Pak, itu te ko masekke, namo tau sekke caca toi. Iya, iya. Iya, ko mabessa ite ipoji maneng tau sekke, pojiwi tau mabessa poji, tapi iya ko masekke ite, tau mabessa ceccai, tau sekke caca toi. Ya satu makkeda sekke payanu. Kemudian yang kedua, iya tu tau sekke, Pak, namo mate, toli maddekke to sekkena. Tapi massiara kuburu tena baca sana nasa, "Oh, sekke pa iya tu biasa betulna tu." Iya na tu tau liwa keddi na biasa. Jadi mate ni iya. Ya jaja lalo tama sekke. Nasaba iya tu tau mabessa de napaja irampe madeceng. Iya. Iya. De tu makanya makkeda gurutta, iya ko meko mancaji tau kanja, abessako. Tapi iya ko meko mancaji tau mateppe, assempajakko. Jaji namo passempajang te ko masekke, de to niangga tau kanja, yasami passempajang bawang. Tisemesengi passempajang bawang. Passempajang lasuna. Ka basa Ogi ro bawang. Iyatu bawangnge lasuna. Iyatu lasuna cella'e de gaga ise'na, oli manemmi. Tengngana ampu'nami. Makanya makkedai bawang. Bettuangenna iya nengka gaga makkeda bawang. De tu ga ise'na. Ite gare lasuna lalle maneng gare oli manemmi tu. De ga ise'na. Iyanatu nakkeda bawang. Iya nengka bawanna tau matoa bawang. Ai de gaga tu. Ustaz bawang. Masalah. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi aja tamasekke nasaba magai. Engka riwayat rampei makkeda, tidak ada yang bisa meredam murka Allah kecuali kedermawanan. Iya. Degaga wedding redami caina Puang Allah Ta'ala kecuali abessang. Iya. Makanya engka to kapang okko jamaah malo lisu lo umrah. Biasa ada. Banyak. Pakie. Takurang-kurangi lo umrah. Cicenna sitaung. Iyaro biasa akkatellu cicenna sitaung. Kalau, kenapa, Pak? Umrah itu, saya seperti sampaikan, itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko tajamai ciceng, pahalanya itu paten, sekian. Tidak mungkin bertambah. Iya ko mateki matu de nengka natattambah. Tuli seko mettomi tu. Potensinna wedding mi kurang. De namungkin tattambah. Jadi misalnya makkeda 1000 pahalana umrata, iyamitu 1000 taccata. Iya matu ko mammulani tuli bicarani riani magi kurang taccedde iyatu. Jadi dega potensinna tattambah, kurang mi. Tapi mestinya, mestinya engka amalan tapigau bukan umrah, tapi mendapatkan pahalanya umrah, melebihi pahalanya umrah. Kega iyaro? Termasuk membangun masjid seperti ini. Iya. Membangun masjid. Engka anak keluargata okko de namampu, memang kepala korang, tabantui. Tabantui. Nasaba masa mana de najelloki matu ko suri monri makkeda iya biasa bantu ka wettukku makkapala. Kan gitu. Atau ada keluargata yang mendirikan pondok pesantren, bantu di situ. Setiap makkasiwiatte ko ri lalenna, de napaja lari appalanna. Magi tau mabbangung masigi, nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangung masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Jadi, iyatu tau mabbangung masigi e, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Namo de nassempajang. Jadi engka tau mabbangung masigi, engka bolana, makkeda de nassempajang. Namo de nassempajang, demi natama. Iya. Demi natama, ibangungemmi bola. Kan makkedami Nabitta, yakkibuarengngi bola. Banallahu lahu baitan fil jannah. De nakkeda Nabitta tamai suruga. Makanya kuncinya surga adalah sholat dan membangun masjid itu adalah istana di dalam surga. Makanya selalu digandengkan itu. Sebenarnya ini kerukunan keluarga ini bagus, bikin arisan. Iya. Ada arisannya, bikin arisan wakaf. Iya, misalnya ada keluarga di sini bikin pesantren, engka keluargata okkoe, tanukanni, namo makkeda 10 mi sebbu siddi tau. Setiap satu kali itu dikumpul, kemudian diserahkan. Makkibua kamara, nonroi nanae makkapala, jala pahalata matteru. Namo mateki, de naleppa pahalana. Iya ko umrah tapigau, iya tamate, dega tambahanna. Iya napura tajama, dega tambahanna. Kita meninggal tidak ada. Makanya pahala yang paling bagus adalah amal jariah. Itu kuncinya. Tapi ya ko pihak desa itu, kega amala kaminang matanre amal jariah. Itu mengalirkan air. Gurutta tadi Pak Prof mengatakan ada sumber air itu yang bantuan pemerintah. Sebenarnya mengalirkan air itu disebut dalam hadis Bukhari Muslim. Makanya tidak sepakat dengan penjual air galon, Pak. Iya. Kenapa tidak sepakat dengan penjual air galon? Tidak sama kayak es balok, kemudian yang aqua gelas. Saya itu kalau air galon, itu masih ndak ini. Saya punya mursyid tarekah, itu memberitahu. Aja lalo nak mujamai jama-jama makkoewe. Engka satu dalle'na tapi mabela barakka'na. Tasappai gare engka ke pengusaha gallo sogi. Dua jama-jamanna pasang ladde gurutta ro biasa. Nomor siddi passensong, aja lalo mujamai tu jama-jamang. De tu ga tau nadecengi na. De tu ga passensong mabbola gara-gara pole assensonganna de gaga. Iya. Magai nasaba iya tu membunuh kayu itu, de gaga tu passensong ciddi mi aju natebbang, natebbang maneng tu ku sideppena. Dan itu sebenarnya larangan dalam agama. Kemudian air itu adalah sedekahnya Allah. Kemudian ya ko ibalui dengan begitu, maka itu dijauhkan. Engka satu nalolongeng, tapi de nasororeng. Itu pesan gurutta. Dan saya perhatikan belum, betul. Iya mi wedding berhasil mabbalu aqua gelas sibawa botol. Iya ko iya tu galongnge de. Mapeddi ulu. Iya. Jadi memang ada pekerjaan itu yang ulama kita itu mewanti-wanti. Tapi de to gaga kodi. Iya ko engka masigi makko Pak Bu e, usahakan inai ditanggungi sumur borna. Menre i matu waena, napake te majjenne, lolongengi appalang. Yang kedua, sesa wae jenne e teppa ko tanae, kemudian itu mengalir, rumput-rumput itu menggunakan airnya, itu pahala, sedekah. No yukku ura ajue makkeappalangi, nalai alatie ninung itu berpahala. Semua makhluk yang meminumnya sampai semut itu menjadi sedekah. Puna pake te majjenne makkeappalangi, massempajangi te lolongeng tokki appalang, ninungi tauwe 40 hari 40 malam tidak habis di dalam perutnya. Setiap dia melakukan ibadah kita dapatkan. Apalagi ku pesantren, napake nanae makkapala maga, itu yang tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Iyanatu ampai maka Nabitta mengalirkan air adalah pahala yang paling besar dari semua pahala yang ada. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ko engka sumur bor itu untuk masjid atau untuk musalla atau untuk panti asuhan, tausahakan inai di. Engka andil ta okkoro. Usahakan. Itu pahalanya itu besar. Apa iya ko memi massempajang, dena siaga. Iya ko jama-jamatta mi namaega, namaega dosata. Tarekeng ni gare, 5 mi menne massempajang. Iya ko maggosip ki sitengah jam, nabangkerro ni itu. Jadi gare, nama-nama gare. Iya ko 5 mi menne massempajang, 5 kali 5, 25 menne. Nako monroki antara maghrib isya maccurita na sijang iya tu, maggosipki sijang bangkeroki. Depi gaga ka kita-kita e bulla e matanna kapopo tuli sikebbi-kebbi e, depi gaga i. Engka to tu tau de nappa nakampara tapi ulunna mi tuli gilo. Bettuanna itai. Itu kere. Banyak, apalagi dengan media sosial sekarang. Oh, mega ladde dosata. Na iya pajjello e matu, maka ladde ga dosana. Iya. Nah, ini yang dihisab lama ini. Makanya wasiatkangi hati-hati. Kita ini mau istilahnya melo ipakketta iyaro anu marota. Nasaba iya ko pikirangnge kan ruwa. Noyo koe masalah. Itu ampai sitongenna larinno e. Pada muitu kui jello ite makkoe. Makkedaki tau ja. Satu ka orang, tabalik gare pajello, tellu tu mangolokko idi. Tellu tu mangolokko idi engka he. Mestina ko majjelloki tapalengangi limata kada tau ja e, tellu rewa lokko idi ciddi tau e. Iyana tu nakkeda gurutta magi nakkeda tellu, nomoro siddi tau ja ko nasaba missenni anu maja mupau mopi. Yang kedua missenni masalah tapi de muampareng. Yang ketiga, mupau ja itai sitongenna tu hakikatnya dia adalah hamba Allah, boleh jadi dia sudah sujud memohon ampun di hadapan Allah, tapi muanggap mopi tau ja. Makanya ulama selalu mengatakan, aja mubenci taunna, tapi bencilah kepada syaitan yang mempengaruhinya. Makkeda tau panrita riolo ko bahasa ogina, makkeda aja na taunna mucecca, sipa'na iyaro majae mucecca, tapi idi de nirulle. Tuli maddakke iyaro. Cicami runtu te minnau, sitau siruntu ki naseppang iyaro. Padahal boleh jadi tadi malam dia sudah sujud memohon ampun di hadapan Allah. Dan Allah sudah melihatnya dengan pandangan rahmat, tapi kita masih mengatakan tau ja, padahal Allah sudah memaafkan dia. Ina tu nakkeda tau panritae, narekko muitai tauwe, maka lihatlah dengan penuh kesempurnaan. Tapi ya ko alemu mita, maka lihatlah dengan penuh kekurangan. Tapi marejji tu iyaro, marejji, Pak. Pak, iyana pura nakalasi tai cica tuli engka maddakke ro tau kalasi. Kan tuli makkoro. Makanya melawan itu agak berat. Nah, walengi resep. Ada resep dalam agama. Wa afina anin nas. Itu kan dalam Quran surah Ali Imran itu, 134 itu. Maafkan manusia. Engka dua aga-aga, Pak, makkokkoe masalah. Iya ko engka tau tassala, aga biasa ipau, suroi millau addampeng. Biasa begitu kan? Ko de alena salah, suroi millau addampeng. Agama tidak menyuruh orang untuk datang minta maaf. Tidak. Yang agama perintahkan, wa afina anin nas. Maafkan manusia. Jadi, makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko salai tauwe, addampengiwi. Iya ko kuiko sala, illau addampekko. Jadi tidak pernah mengatakan, "Iya ko salai, suruh lo millau addampeng." Tidak. Karena yang ditempati memohon ampun itu kepada Allah. Jaji aja taposisikangngi aleta yonroi millau addampeng. Makkedami aya'e, "Iya ko salai tauwe, addampengiwi." Wa afina anin nas. Tullemo kira-kira. Makkeda alena je sala, makkeda iya ko salai addampengiwi. Makkeda iya sala, illau addampekko. Kan selesai. Iya ko napaujaki te na to maja memang, aja tamacai, apa makko memangngi. Iya ko napaujaki te na de to makko, aja to tamacai, nasaba tania tidi na massu. De na to tappangewa. Aga biasa papasisalai tauwe. Iya ko mabbali bola itu. Dauppona mattekka lokko. Pole siladaki sering. Manu'na bali bola menre okko bola, de nabbissa kaje. Di? Dari jamba jolo nappa no. Iya ko tabissai te manu'e pasti manokoki. Makkeda manu'na bali bola maccarepa-repa. Makkeda gurutta. Iya ko ciako mannoko, aja na tai manu'e mubissai. Iya ko menre i manu'e ko addemmu, najamba, aja mubissai tai manu'e, addemmu mubissai. Tananoi gare? Padaga? Aja tabissai tai manu'e, addetta na tabissai. Iya ko tai manu'e tabissai, mannokoki, makkeda manu'na bali bola maccarepa-repa. Iya poko addetta tabissai de tannoko, nasaba idi punna. Itu bahasana gurutta. Bettuanganna aja muita iyaro anunna tauwe jana, anummu na mupaccingi. Begitu juga dengan kalbu. Aja muita kekuranganna tauwe, kekuranganmu yang kau cari. Makanya de'na magampa tu, Pak Bu. Berhalal bihalal ini sebenarnya adalah satu langkah untuk merekatkan. Iya. Jadi luar biasa ini. Jarang, Pak. Ada beberapa itu yang rumpun keluarga tapi tidak sedetail ini. Makkeda engka pinna warna koi masih anaknya yang banyak itu biasa sistem bagang. Iya, de' nissengi makkeda kega anak, kega eppo. Kalau ini kan luar biasa. Makanya ini tetap dikuatkan. Iya. Pak Prof tadi mengatakan sebenarnya rancangannya ada, itu pekuburan keluarga, itu bagus sekali. Iya, pas siddi biki burukna, siddi nonrong, nonroi anak-anak keluarganya berkubur, sehingga ko meloki siarai magampang. Iya. Sebenarnya bukan itu saja, Prof, saya kemarin pikirkan, mestinya gurutta, ulama-ulama kita dari DDI ini ada kuburan khusus untuk ulama kita dari DDI, sehingga bisa dikumpulkan di satu tempat, mudah diziarahi, kayak Taman Makam Pahlawan. Itu penting sekali sebenarnya, tapi kayaknya tidak ada yang menggerakkan itu untuk mengumpulkan makamnya para ulama. Itu supaya mudah diziarahi. Itu penting saya wasiatkan. Makanya syukuruki, syukuruki bisa bersilaturahmi seperti ini. Kemudian ada wasiat saya lagi yang ketiga, yang keempat. Ini juga tidak kalah pentingnya. Nasaba ini kan bulan Syawal. Syawal. Ada yang mengatakan Syawalan. Ada yang mengatakan halal bihalal. Itu bulan Syawal, engka dua ibadah disunnahkan. Yang pertama puasa. Sunnahkan mappuasa. Disebut puasa sunnah Syawal. Ini kan hadisnya nyambung. Berpuasa selama 1 bulan penuh di bulan Ramadan, ditambah 6 hari di bulan Syawal. Jadi, makkeda Nabitta, sama kalau berpuasa 1 tahun penuh. Jadi, aja tasalah paham, aja takkeda nigi-nigi mappuasa bulan Syawal 6 hari, pada ko mappuasa sitaung, de. Jadi, siapa yang puasa 1 bulan penuh di bulan Ramadan, ditambah 6 hari di bulan Syawal, itu sama kalau dia puasa 1 tahun penuh. Bagaimana cara menghitungnya? Kan makkeda ayat, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, nakali 10 Puang Allah Ta'ala. Di Ramadan itu kan 30 hari, dikali 10 menjadi 300. 6 hari di bulan Syawal dikali 10 menjadi 60. Jadi iya ko ipasitambai 360-na. 360 itu adalah jumlah hari dalam 1 tahun. Nah, makkiro, kita paham ya, jadi makkeda pada ko mappuasai sitaung, nasaba 30 kali 10, 300. 6 hari kali 10, 60. Jadi 360. Nah, dalam 1 tahun itu 360 hari. Jadi pada ko mappuasai sitaung, aja takkeda mappuasa enneng essona uleng Syawal sama dengan puasa 1 tahun. Mega nitu tau de nappuasa Ramalang. Nasa iya bawang na Syawal, ya enneng essona pada ko sitaung. Itu napolo-polo haddesae. Itu yang fatal itu. Ada juga yang parah itu. Syahru Ramadan awwalu rahmah, ausatuhu maghfirah, akhiru itqu minan nar. Pammulanna pammase naseng, rahmat, awwalu rahmah, ausatuhu maghfirah. Adapang akhiru itqu minan nar, ipaleppo pole api neraka. Tellungesso mi mappuasa, siddi Ramalang, 10 Ramalang, 20 Ramalang. Nalami tengngana, nasaba haddesae mi nabaca, nabaca pasilleppo mi. Ah, itu yang fatal. Tapi upasengi, bagi ibu-ibu yang ada puasanya terlewatkan, puasa qada ni jolo. Itu satu versi. Puasa qada ki, nasaba wajib puasa qada, sunna mi puasa Syawal. Jadi aja jo tappuasa Syawal, puasa qada ki jolo, mate kamaki. Jadi, pendapat yang kedua, engka pendapat yang kedua, iyana mega mulai ye. Makkeda tidak usah, digabungkan saja. Jadi, appuasa qada ni tamatoni puasa Syawal. Nasaba makkedami Nabitta berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting engka puasamu enneng esso nokko uleng Sawal, sudah masuk puasa Sawal. Walaupun dia puasa Senin Kamis, walaupun dia puasa qada, yang penting puasa di bulan Syawal 6 hari, itu sudah masuk puasa Syawal. Ah, iyanatu namega tau, naniaka bammani, niatkan puasa qada sekaligus puasa sunnah bulan Syawal. Ah, cica mani mappuasa na dua nalolongeng. Iya nama gampang. Mega ni mulai ye. Kemudian sunnah yang kedua, enakkah puasa? Sunnah yang kedua, saya sampaikan, ada sholatnya itu, Bu, Pak. Engka tu sempajanna uleng Sawal. Jadi kalau Ramadan itu sholat sunnah tarawih. Siangnya puasa wajib, malamnya puasa ibadah sunnah. Kalau di bulan Syawal, siangnya kita puasa dan bisa sholatnya juga siang bisa malam. Engka tu sempajanna uleng Sawal, yaseng sempajang sunnah utaqah. Itu ada di kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Saya buka hadis, saya punya kitab hadis di rumah itu, ensiklopedia hadis Nabi, kurang lebih 600.000 hadis Nabi. Tidak saya temukan hadis satu pun, degaga haddese uruntu ko lalenna kitta'e, massompa Nabitta akkeppa, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya." Akkasiana po Nabitta akkeppa. Pada hadis ini, Nabi bersumpah empat kali. Na iya ko Nabitta massumpa, namo cicemmi. Na akkeppa massumpa Nabitta ko hadis e. Siapa yang mengerjakan sholat ini, kata Nabi, kemudian dia punya penyakit, maka pasti Allah akan menampakkan. Laipitangngi iyatu tauwe. Niga tau wedding buraiwi dan bisa juga dinampakkan apa obatnya penyakitnya. Itu Nabi bersumpah. Itu sholat sunnah utaqah. Yang kedua, massumpa Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka diberikan hikmah pada lisannya. Ah, ya ko engka anakta melo mancaji paccarama, tasuro jamai. Iya. Kemudian, apalagi hikmahnya? Diberikan hikmah pada lisannya, kemudian aga naseng Nabitta, akan dibebaskan dari utang-utang ketika dia punya utang. Makkedai tau panrita penjelasanna witaro, de iyatu tauwe sebelum meninggal utangnya akan lunas. Boleh jadi dia membayarnya atau boleh jadi orang memaafkannya. Nah, iya ko degaga ukka usahana, iyaro tau nonroie minreng, halalakeng inrenna. Itu atas petunjuk. Engka ko kitta'na Imamul Qudamah, Al-Mughni. Imamul Qudamah mokiro kitta'e, kitta fikih. Engka koro nakisahkan iya anak muda ko Masere, nakenna kanker mata, kalau istilahnya sekarang kanker mata. Itu sampai biji matanya sudah mau keluar. Degaga tabib, degaga dottoro mulle buraiwi. Tapi anak muda ini menemukan hadis ini di dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Jilani, kemudian mengamalkan sholatnya. Pura massempajang subuh, nakisahkan Syekh Ibnu Qudamah, pura massempajang subuh ero nanae, naliu-liu okko ero anak muda, liu okko sena sujadanna. Matinro. Di dalam mimpinya, tidurnya itu dia bermimpi diludahi matanya. Iya miccui matanna. Niga mamiccui? Imam Al-Qudamah. Dan Imam Al-Qudamah purana massempajang subuh mangaji-ngaji. Mangaji-ngaji ko bolana. Setelah membaca Al-Quran, dia tertidur. Dan di dalam tidurnya dia mimpi didatangi Rasulullah. Dan Nabi kasih tahu, "Wahai Imam Al-Qudamah, ini ada anak muda di Mesir butuh untuk diobati, maka ludahi matanya." Tapi Imam Al-Qudamah pannippi, okkomi laleng tinro ipitangngi ero anak muda, dan Imam Al-Qudamah meludahi. Dalam mimpi, de nasiruntu. Setelah anak muda ini bangun, dia usap matanya, ternyata sembuh. Makkutana maneng te koro kampongnge makkeda, "Niga buraiko?" Aga jawabanna? "Imam Al-Qudamah." Degaga mateppe, karena jaraknya dari Mesir ke Imam Al-Qudamah itu ratusan kilometer. Dena mungkin itu tau panrita engka lokko maiye. Setelah ditanya Imam Al-Qudamah, aga jawabanna? Makkeda, "Iya ko iya to anak muda makkeda iya buraiwi, iya tongettu. Nasaba mannippika buraiwi itu anak muda itu." Dan itu sembuh. Itu berkah sholat sunnah utaqah. Iya. Tapi uleng Sawal mi nijama, iya nalaba uleng Sawal, dena nawa dijama. Kemudian yang ketiga, massumpai Nabitta. Iya ko engka tau lo sompa, lo massappa dalle, tau melo buka usaha, suro jama iya sempajangi. Magai, pasti lagi mudahkan ko Puang Allah Ta'ala. Ah, yang kakama tau melo lo sompa, suro jo jama nappa jokka. Atau mau buka usaha, tasuro pammulai jolo i sempajangnge, nappa nabuka usahana. Kemudian ada Nabi katakan dikasih maghfarah di setiap lafaz yang dia baca. Jadi carana ijama, wedding wettu duha, wedding to wettu tahajud. Jadi, yako meki jamai wedding wettu duha, iniakangngi sekaligus sholat sunat duha, arua rakanna. Cuma panguppuna, qul huwallahu akka 15 sirakangnge. Tidak diganti surahnya. Rakaat pertama surah Al-Ikhlas 15 kali. Rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali. Puraki mabbere sella to makkedde si malai, makkotoro, qul huwallahu akka 15 sesudah Fatihah. Arua rakanna, jangan dikerjakan terpisah, dikerjakan sekaligus selama dari sebanyak delapan rakaat. Purai matu mabbere sellengi, jangan merubah posisi duduk. Langsungi tabaca tasebbena. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Jangan lebih, jangan kurang. Kemudian yang kedua, bacai salawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, akka 70 toh. Dan doanya tidak ada ji. Kita mau berdoa tidak masalah, tidak berdoa tidak apa-apa. Iya, arua rakanna. Kerjakan walau hanya sekali di bulan Syawal. Jadi engka puasana tu, engka sempajanna. Iyako puasana puasa sunnah Syawal, iyako sempajanna sempajang sunnah utaka. Asenna. Jadi ko engka anakta melo, ya apalagi ko engka tau de nalancar mabbicara ko massambutangi, suruh jama itu, dimudahkan lisannya itu. Nabi mengatakan diberikan hikmah pada lidahnya sehingga dia tidak susah mengucapkan kebaikan dan hikmah. Itu pesannya Rasulullah. Dan Nabi bersumpah empat kali. Makanya sholat ini penting saya wasiatkan. Saya kerjakan sholat ini, Pak, mulai di pesantren dulu. Sudah aliyah, baru saya mulai kerjakan. Itu barakahnya luar biasa. Saya beberapa kali kena penyakit, ada yang mengobati. Termasuk ada satu peristiwa yang sampai hari ini saya masih selalu berpikir. Adanya ulama itu yang tidak pernah ketemu dan saya tidak pernah tawassulan, tapi kenapa dia dalam mimpi datang memberitahu? Itu dengan memberitahu bahwa ada air zamzam di atas lemarimu itu, ada air hujan di lemari di luar, campur itu baru kau minum, itu obatnya penyakitmu. Saya 15 hari tidak bangun, sampai tidak pergi sholat Jumat dua kali. Karena ndak bisa bangun. Semua badan itu warna kuning dan tidak bisa makan. Tapi setelah diperlihatkan itu datang, kemudian memberitahu, saya cuma suruh istri kasih, saya minum sorenya, besok paginya itu saya pergi di Cempa ceramah. Kenapa? Saya ndak tahu, langsung hilang. Saya mengatakan, ini keberkahan sholat sunnah utaka. Saya yakin betul itu. Jadi makanya memang Nabi katakan, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan sholat ini, kalau dia punya penyakit, Allah akan tunjukkan apa obatnya dan siapa yang bisa mengobati." Dan saya yakin betul itu. Nah, makanya saya wasiatkan kerjakan ini sholat. Tidak berat, Bu. Karena surah Al-Ikhlas 15 kali aja. Jadi dihitung aja itu, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahus samad. Itu 15 kali setiap satu rakaat. Itu untuk sholat utaka. Kemudian, ini sudah jam berapa ini? Saya ada acara sudah duhur di Parepare, Bu. Oh, iya. Wah, ini sudah hampir jam 12. Kemudian ada disebutkan Rasulullah air Al-Quran. Ini yang penting juga. Dan ini bukan berkaitan bulan Islam, tapi ini berkaitan bulan Miladiah. Ini kan bulan, sudah masuk April, Bu, ya. Ini yang disebut Nabi bulan Naisan. April itu disebut Naisan. Naisan itu bulan 4. Jadi Januari, Februari, Maret, April. Jadi bukan bulan Islam, ya. Bulan Naisan disebut dalam hadis. Naisan itu adalah bulan April. Sekarang sudah masuk. Jadi tunggu, pasti ada hujan itu. Tunggu, kita beli wadah baru. Kalau tidak ada wadah baru, pakai baskom lama. Tapi belikan kantong plastik. Jadi nanti kalau hujan, tada langsung air hujan dari langit. Tada langsung. Jadi tidak melalui atap. Itu melalui langsung dari langit. Biar ndak banyak, yang penting ditada langsung. Nanti kalau sudah ditada, tapi bulan 4, itu hanya bulan 4. Lewat dari bulan 4 tidak bisa. Hanya bulan April yang disebut Nabi bulan Naisan. Inilah yang disebut dengan air Al-Quran. Jadi tada langsung dari langit, kemudian ambil air itu didoakan. Sholat sunnah hajat ki dua rakaat, baru di dalam kamar yang tidak ada suara-suara. Kita doakan, apa yang dibaca? Hafal ini. Surah Al-Ikhlas 70 kali. Al-Fatihah 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, dan ayat kursi 70 kali. Masing-masing 70 ya. Itu hadis itu. Kemudian air ini tadi diminum selama 7 hari, kata Nabi. Setiap pagi dan sore. Ah, ini fungsinya apa? Orang yang tidak punya keturunan, kata Nabi, itu bisa punya anak. Jadi kalau ada orang tidak punya keturunan, suruh amalkan itu. Itu yang disebut air Al-Quran. Bahkan dalam riwayat itu disebutkan, siapa yang berobat dengan air Al-Quran kemudian tidak sembuh, berarti dena gaga tau wedding buraiwi lasanna. Ko tau lino mo. Itu. Jadi, ipattimang iyaro wae, dan saya sampaikan, bagi yang tidak sakit, minum. Iyaro tau de' namalasa tinungi, namo siteggo mi tinung, jangan dipanaskan. Namo satu teggu mi tinung pagi, minum sore, tapi selama 7 hari. Pitungngesso mo, magai. Makkeda Nabitta, siapa yang meminumnya, maka dia tidak akan kena penyakit besar hingga 1 tahun berikutnya. Iya. De' nakennai lasa maraja lettu tau pemeng. Itu janjinya Rasulullah. Ini makanya air Al-Quran ya. Makkeda Nabitta, orang yang tidak punya keturunan, suruh minum. Makanya makkeda wita tau panrita penjelasanna, engka dua tellu, seperti Imam Kamal Hafiz Al-Baghdadi itu aga naseng. Makkedai, iya ko minungi, mannippi ko mita anak-anak biccu, anak perempuan, sappa ko anak makkunrai mupiarai, baru dikasih keturunan. Tapi ketika kau sudah meminumnya, kemudian bermimpi melihat bayi laki-laki atau anak laki-laki datang, cari anak laki-laki kau pelihara, baru dikasih keturunan. Tapi ketika engkau bermimpi hamil kemudian hilang, berarti memang ditakdirkan tidak bisa punya keturunan. Nah, itu isyaratnya secara langsung. Jadi tidak sembarang itu ambil anak pakai air Al-Quran. Itu magampang mo ya kibua. Dan itu, Pak, Bu, saya kasih tahu keistimewaannya air Al-Quran. Namo tataro gangka 10 taung itu tidak berlumut. Kelebihannya. Saya pernah simpan sampai 7 tahun itu tidak ada perubahan. Air galon itu kalau disimpan 3 bulan, engka na lumuna. Tapi kalau air Al-Quran itu lebih jernih daripada air Aqua dan tidak akan berlumut walaupun sampai 10 tahun. Tidak berubah warnanya itu. Itu keistimewaannya air Al-Quran. Dan saya sering setiap tahun bikin. Cuma tidak pernah tinggal lama di rumah. Kadang 1 minggu sudah habis. Kadang-kadang menelpon, minta ini, minta ini, minta ini. Kadang saya sudah kasih tahu, kenapa saya kasih tahu amalannya, supaya kita bikin sendiri. Jangan ustaznya dibikin capek. Saya 2 tahun lalu di Jayapura, itu dibawakan ke rumah sampai hampir satu drum. Saya naik di kursi itu, bacakan mulai jam 2 malam itu sampai menjelang subuh, baru selesai. Itu didoakan. Tapi itu berubah. Kalau airnya kita sudah bacakan dan tidak berubah warnanya dari kuning, berarti Fatihahnya kurang. Kalau dia kayak ada minyak di dalamnya, berarti ayat kursinya yang tidak cukup. Kalau kayak ada sampah itu, kalau dikasih begini, kayak ada sampah gelembung-gelembung, berarti surah Al-Ikhlasnya yang kurang. Itu bisa ditahu. Itu air Al-Quran namanya, makanya pakai itu, Bu. Jadi pasti hujan itu bulan 4. Ada hujan, jadi nanti ditanda langsung dari langit. Pakai wadah yang tidak pernah dipakai, nanti didoakan. Tapi harus satu kali duduk ya, Bu, jangan baca dulu surah Al-Ikhlas baru pergi makan, pulang lagi lanjut, jangan. Itu satu kali duduk, ndak lama gitu, palingan 1 jam sudah selesai. Kita bacakan itu, paling anu mi santai mi itu kalau membaca 1 jam. Iya, itu penting. Saya kasih tahu supaya dijadikan sebagai obat. Karena orang yang meminumnya itu luar biasa. Nabi mengatakan akan menyembuhkan segala macam penyakit. Kalau tidak bisa sembuh dengan air ini, maka tidak ada yang bisa menyembuhkan penyakitmu. Itu kuncinya. Makanya jangan pernah berharap bahwa yang menyembuhkan itu orang. Tidak. Yang menyembuhkan itu Allah. Orang itu hanya mengobati. Makanya dokter itu menulis mengobati penyakit ini. Tidak ada dokter menulis menyembuhkan penyakit ini, tidak ada. Karena dokter itu mengobati, Allah yang menyembuhkan. Itu kuncinya. Makanya kalau mau makan obat itu, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Sudah dihafal, Bu? Jadi kalau minum obat, apa dibaca? Apa? Bismillah aja. Doanya itu, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Dengan menyebut nama Allah yang Maha Menyembuhkan dan tidak ada yang bisa sembuhkan penyakit kecuali hanya Dia yang Maha Penyembuh. Makanya dibaca itu, "Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi." Nah, tapelan. Ya, kuliah tapala, kalau bani bismillahirrahmanirrahim. Selesai ini. Itu doa umum aja. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Terima kasih sudah memberi kesempatan bersilaturahmi bersama. Mudah-mudahan pertemuan kita ini itu memanjangkan umur. Setiap orang yang bersilaturahmi itu dipanjangkan umurnya dan dimudahkan rezekinya. Itu. Tapi setiap orang yang memutus silaturahmi itu akan diputus rezekinya oleh Allah. Itu bahayanya. Jangan juga suka marah-marah, karena 40 saraf di muka itu akan putus ketika orang marah. Makanya kenapa kita disuruh berwudu? Karena wudu itu menyambung saraf yang terputus. Itu. Jadi itu jenne makanja ladde. Kalau bisa terpelihara dari wudu, insya Allah itu akan terus bercahaya mukanya. Orang yang terjaga dari wudu. Kecuali wanita haid, jangan berwudu karena diharamkan. Iya. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.